Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шывпа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ яваплӑхран пуҫласа инвестицисем таран Чӑваш Ен Правительстви тӗрлӗ саккун проектне пӑхса тухрӗ. Подъездра ҫӳрекен йытӑ ҫынсен лӑпкӑ пурнӑҫне пӑсать, ачасене тапӑнать. Сӑлтавӗ йытӑ хуҫин явапсӑрлӑхӗ. Ун пек чухне мӗн тумалла? Цифра технологийӗсем йывӑр тиевлӗ автомашинӑсене виҫме ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Халӗ тимӗр утать виҫмешкӗн хӑвӑртлӑха ҫеҫ чакармалла. Шывпа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ тивӗҫ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх тата патшалӑх влаҫӗн органӗсен хушшинче пайлассине йӗркелекен саккун проекчӗпе паллаштарнӑ май Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов сакӑ муниципалитет ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл ертсе пыракан ведомствӑн витӗмне куҫассине палӑртрӗ. Ҫав шутра Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Вӑрнар хула тӑрӑхӗсен тата Улатӑр районӗнчи Кире, Канаш районӗнчи Шӑхасан, Пӑрачкав, Тӑвай ял тӑрӑхӗсем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пынӑ ларура правительство икӗ саккун проектне ырларӗ. Ҫав шутра граждансен уйрӑм категорийӗсен ҫӑмӑллӑхӗсене пырса тивекен улшӑнусем. Шывпа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ яваплӑхран пуҫласа инвестицисем хывасси таран пӗтӗмпех министерство ҫине тиенет. Олег Николаев ку ыйтусем нумай муниципалитетшӑн ҫивӗч пулни ҫинчен каларӗ. Кранри шыв пахалӑхне кӑна мар, усӑ курнӑ шыва юхтарса кӑларас ыйтусем тӗлӗшпе те тимлӗ пулмалла. Ҫакӑ экологипе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ ҫут ҫанталӑка упрас енӗпе вара регион яланах малта пулнӑ, ҫав шайран чакма юрамасть. Ыран саккун проекчӗ ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗмелле. Муниципалитетсем пӗрлешнипе йӗркеленӗ муниципалитет округӗсене хавхалантарма дотаци уйӑраҫҫӗ. Сӑмах Красноармейскисемпе Ҫӗмӗрлесем пирки пырать. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков вӗсене ҫӗршер пин тенкӗ парса хавхалантарассине ҫирӗплетрӗ. Укҫана ҫитес ҫулхи бюджет проектӗнче пӑхса хӑварнӑ. Граждансен уйрӑм категорийӗсене ҫуртсене газификацилеме патшалӑх енчен пулӑшас ыйтӑва та татса пачӗҫ. Вӗсем 2021 тата 2022 ҫулсенче газ кӑмаки, плити, счетчик туянма хывнӑ укҫан пӗр пайне саплаштарӗҫ. Тӳлев виҫи 20 пин тенкӗрен пысӑк пулмалла мар. Ҫак пулӑшупа усӑ куракансен йышӗ 163 ҫынпа танлашӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултаракансен шутне вӑрҫӑ ачисене те кӗртрӗ. Чӑваш Енӗн ял хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Инна Волкова та тӑкаксене саплаштарас ыйтӑва ҫӗклерӗ. Сӑмах тӗш тырӑ культурисен производствин тӑкакӗсене саплаштарасси пирки. Кунашкал йӗрке хальччен те пулнӑ. Правительство йышӑнӑвне кӗртнӗ улшӑнусем вара уйрӑм самантсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Субсиди виҫине иртнӗ ҫулхи тыр-пулӑн ҫитӗнтернӗ тата сутнӑ пӗр тонни валли кайнӑ тӑкаксене кура палӑртӗҫ. Республика бюджетӗнче тӗш тырӑ ҫитӗнтерекенсене пулӑшма 46 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев. Ҫемье ӑшшине упракан та, услам ҫулӗпе ҫирӗп утакан та. Юлашки ҫулсенче арҫынсемпе пӗр танах хӗрарӑмсем те хӑйсен ӗҫне пуҫарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ку енӗпе вӗсене Усламри хӗрарӑмсем проект пулӑшса пырать. Хальхинче ӑсталӑха ӳстерес, бизнес тытӑмӗнчи вӑрттӑнлӑхсене тӗпчес текен пӗр шухӑшлӑ хӗрарӑмсем Етӗрне тӑрӑхӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Ӗмӗтрен пуҫланнӑ ӗҫ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Светлана Михопарова шкулта вӗреннӗ чухне хӑй пурӑнакан ялта услам ӗҫне пуҫарса ярасси ҫинчен шухӑшланӑ. Сыр туса кӑларакан производство хута ярса ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесе ҫамрӑксене ытларах та ытларах тӑван тӑрӑхра хӑварасшӑн пулнӑ вӑл. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртнӗ, ҫапах яваплӑ ӗҫре канӑҫ паман ыйту та сахал мар. Эпир пӗчӗк сыроварня, 80 литр майлӑ перерабатывать тӑватпӑр. И паянхи куна ҫак мероприятине эп килнӗ, мана чӗннӗ. Ҫамрӑк предприниматель пулнӑ май хамӑр районтан кунта паллашма ҫӗнӗ урӑх предпринимательсемпе. Паянхи куна пӗртен пӗр пысӑк Ыйту вӑл ҫак сырсене сутасси. Светлана хӑйӗн ыйтӑвне Усламри хӗрарӑмсем проектӑн эксперчӗсене те панӑ. Кӗтнӗ хурав ӑна малашлӑхра тӗллев патне хӑюллӑрах утма пулӑшӗ. Ҫавра сӗтел тавра йӗркеленӗ тӗлпулу ӑста усламҫӑсемшӗн те, хӑйсен ӗҫне ҫитес вӑхӑтра пуҫарма палӑртакансемшӗн те усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ проекта хутшӑнакансем. Ҫамрӑксене предпринимательство ӗҫӗсене мӗнле пуҫласа ярас тесе пӗрремӗш пӗлӳсем илмешкӗн ҫакӑнта эпир илсе килтӗмӗр. Пирӗнпе манпа пӗрле паян тӑватӑ предприниматель килчӗҫ. Вӗсем паян хӑйсем валли шанатӑп, кирлӗ моментсене. ҫырса хурчӗҫ, хӑйсен ӗҫсене малалла ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пырӗҫ. Ҫитӗнӳ тусан савӑнма, йывӑрлӑх тухсан пулӑшма. Проект йӗркелӳҫисем малашне те тӗрлӗ тӑрӑхри пӗр шухӑшлӑ хӗрарӑм-усламҫӑсене хӑйсен ӗҫне аталантарма пулӑшас тӗллевлӗ. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев. Анне кашни ачан пӗрремӗш сӑмахӗ. Ҫӗр ҫинче унран ҫывӑхрах ҫын та ҫук. Анне сӑмахӗ чуна ӑшӑтать, сӑн-пите ҫутатать, савӑнӑҫ кӳрет, ҫутӑ ӗмӗтсем парнелет. Мӗн пӗчӗкренех вӑл хӑйӗн ӑшшипе юратӑвне пире парса ӳстерет, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма ӑнтӑлать, йывӑрлӑхра пулӑшать. Анне – вӗрентекен, кукамай. Асанне. Сӑмах Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснарти Лилия Яковлева пирки пырать. Виҫӗ ача амӑшӗ хӗрӗх ҫула яхӑн шкулта ӗҫленӗ. Чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче Раҫҫейри амӑшӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Да разве об этом расскажешь? В какие ты годы жила? Какая безмерная тяжесть на женские плечи легла. Михаил Исаковский ҫырнӑ «Русской женщине» сӑвӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтне куҫ умне кӑларать. Алпӗр сӑвӑ пӑхмасӑр пӗлетӗп пулин те, ку сӑвӑ манӑн чи юратни. Хӗрарӑмӑн йывӑр шӑпине поэт тӗплӗн уҫса панӑ. Тен, ҫавӑнпа вӑл мана питӗ ҫывӑх, тет тӑхӑр теҫеткене ҫывхаракан Лилия Алексеевна. Ҫӗршыва нимӗҫ салтакӗсем тапӑннӑ ҫул Лилия Яковлева вунӑ ҫул та тултарайман. Ҫапах аслисене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшнине калать сумлӑ ватӑ. Аннешӗн миҫе кайсассӑн килте пулӑшнӑ, килте ӗҫленӗ. Питӗ нумай вӑхӑт хушши ҫӑкӑрсӑр та ларнӑ. Вот уна каланӑ чухне ман чухне куҫран шӗпӗртетсе куҫҫуль юхать. Вырӑс чӗлхипе литературине юратма мана Евдокия Николаевна хӑнӑхтарчӗ. Сӑвӑсем пӑхмасӑр калаттарма яланах манран пуҫлатчӗ, тет Лилия Алексеевна. Ӑна тӗслӗхе хурсах вӑл пулас профессине палӑртнӑ. Вӑл мана нихҫан та ятпа чӗнмен, ҫӑмӑл алӑ тенӗ. Сӑвӑсем калама та, уроксене отвечать тума тухма та. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн эпӗ вырӑс чӗлхипе литературине питӗ юратнӑ. Карач салинчи шкула вӗренсе тухсан 17 ҫулти пике Шупашкарти педагогика институтӗнче куҫӑмлӑ майпа икӗ ҫул вӗреннӗ. Кайран Аслӑ Куснар ялӗнчи шкула вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентме кайнӑ. 1965 ҫулта Аслӑ Куснар шкулӗ вӑтам пӗлӳ паракансен йышне кӗрет. Лилия Яковлева каллех Чӑваш Ен тӗп хулине пединститута ҫул тытнӑ. Хальхинче куҫӑмсӑр майпа тӑватӑ ҫул ӑс пухнӑ, аслӑ пӗлӳ илнӗ. Вӗреннӗ, ҫав вӑхӑтрах ачасене ҫутта кӑларнӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Аслӑ Куснарти вӑтам шкулта тӑрӑшнӑ. Мама прямой пулнӑ. Тӗрӗс мар так, значит, калану, куҫран калану. Он Альбина говорит, шӑна, шӑна вӗҫни илтӗннӗ урокра, потому что даже дисциплина ҫук тепӗр ача вӑл ҫав ачана хӑй патне хӑйне юратма чӗннӗ, вӑл талант учителӗ. Ол ытти урокра шухӑшса ларать, а литература урокӗнче он шӑпӑр итлесе ларать. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ халӑхра. Лилия Алексеевна шкулта 40 ҫула яхӑн ӗҫленӗ. Ӑна халӑх вӗренӗвӗн отличникӗ паллипе чысланӑ. Ҫак вӑхӑтра миҫе вӗренекен ун алли витӗр тухман пуль, пурте ӑна ырӑпа кӑна аса илеҫҫӗ. Ун урок мӗнле иртсе кайни пӗр астумастпӑр та. Питӗ эмоципе, пӗтӗмпе интереслӗ каласа панӑ. Пӗтӗм пурнӑҫа ҫыхӑнтарать пурнӑҫпа уроксене ҫыхӑнтаратчӗ. Ҫав интересно пулнӑ. Вот пӗрремӗш шанӑҫ пулнӑ. Вот пилӗк ҫул хушши классный руководитель пулнӑ. Эпир унтан хӑранӑ та, юратнӑ та. Ҫав тери тирпейлӗ, таса, тӗрӗслӗхе юратакан сӑнар. Вӑл маншӑн яланах тӗслӗх пулнӑ пулать те. Хӑйӗн урокӗнче Леоксена питӗ шӑп ларнине, тимлӗ итлесе ларнине юрататчӗ. Ҫавӑнпа та пулнӑ пуль ӗнтӗ йӑнӑшсем тунисем те, но Лилия Алексеевнӑна тивӗҫтерме тӑрӑшнӑ. Лилия Алексеевна мӑшӑрӗпе Михаил Павловпа виҫӗ ача ӳстернӗ. Вӗсем кашнине тӗрӗс-тӗкел воспитани панӑ. Халӗ унӑн ултӑ мӑнук, ултӑ кӗҫӗн мӑнук. Кашни ҫулах мӑнуксем ман пата килетчӗҫ. Вӗсене хамах ӗҫе хӑнӑхтартӑм, тет хисеплӗ ватӑ. Ҫул кайрӗ пулсан та эпӗ яланах аннене аса илетӗп. Унӑн юрри яланах чӗрере, тет вӑл. Ӑҫта каян чӗкеҫ ҫумӑр витӗр, Ик куҫунта ик ҫунатту тӑрӑх шыв юхтарса. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Макашина, Николай Скворцов. Ырӑ Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем ытларах пулсан пурнӑҫ та ҫутӑрах, илемлӗрех. Ҫӗрпӳ хулинче пурӑнакан 22 ҫулти Максим Ильин йывӑр чире пула хӑй тӗллӗн утса ҫӳреймест. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче церебраль шалкӑмӗпе аптракан каччӑ ҫӗнӗ йышши кӳме ыйтнӑ. Медицина кӑтартӑвӗсем тӑрӑх сусӑр ачана кӳме туянса пама йышӑннӑ. Ҫӗнӗ кӳме мӗнпе паха-ши? Максим патӗнчи хӑнара пирӗн репортер Елизавета Цветкова пулчӗ. Максим Ильин, город Цивильск. Он э, попросил рассмотреть возможность выделить ему э, электрическую коляску с мотором. Прежде всего пожелаю здоровья и хорошего, бодрого настроения. Мне кажется, вот э, как раз настроение – это то, что от нас зависит. Кӑмӑлне ҫеҫ ҫӗклемен, пурнӑҫне ҫӑмӑллатнӑ, ҫутӑ ӗмӗтне пурнӑҫланӑ. Халӗ Максим пӗр пӳлӗмрен теприне ашшӗ-амӑшӗ пулӑшмасӑрах куҫса ҫӳреме пултарать. Эп курнӑ урӑх ача урӑх ачасене мӗнле ҫӳреҫҫӗ, урӑх хулара, урӑх урӑх хуласенче мӗнле ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Вӑл лайӑх электрический коляска. Эп даже шутламан, что глава республики хӑвӑрт хӑвӑрт мана парать коляскӑна. Максим Ильин вӑхӑтсӑр ҫуралнӑ. Ҫут тӗнчене 30 эрнере килнӗ. Пӗр килограмм та 800 грамм таякан ача пурнӑҫне тухтӑрсем ҫӑлса хӑварнӑ. Йывӑр чире пула Максим мӗн пӗчӗкрен кӳмепе ҫӳрет. Алли-ури итлеменрен кивӗ кӳмепе куҫса ҫӳреме меллех пулман. Малтанхипе танлаштарсан хальхи халь халь хальхи коляска питӗ удобно. Ҫӑмӑл, ҫӑмӑлрах, меллӗрех Максима. Малтанхи коляска тепӗр все равно йывӑртарах пулнӑ тейӗпӗр. Кунпа Максим, ку коляскӑпа Максим хӑех управлять тӑвать тейӗпӗр, ҫӳрет урамра та хӑрамасть пӗччен ярӑнса ҫӳреме. Ача-пӑча церебраль шалкӑмӗ ӑна пурнӑҫпа туллин киленме, хӑйне телейлӗ туйма чӑрмантармасть. Максим киберспортпа кӑсӑкланать, кӗнеке вулама, ҫул ҫӳреме юратать. Ҫитес вӑхӑтра вӑл Крым ҫурутравӗнчи хулана ҫитсе курасшӑн. Севастополя унта каяс килет. Мӗнле вӑрҫӑ пулнӑ, икӗ асатте пулнӑ вӑрҫӑра. Унсем питӗ питӗ йывӑр вӑхӑта лекнӗ. Питӗ йывӑр вӑхӑт пулнӑ ун чухне. Сусӑр пулсан та хевтесӗр мар. Чун хавалӗпе ыттисенчен самай ҫирӗпрех Максим спортпа та туслӑ. Уйрӑмах вӑл уҫӑ сывлӑшра уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллать. Анчах та ҫывӑх вӑхӑтра урама тухасси ӗмӗтре кӑна-ха. Кӳми пур, анчах та урама уҫӑлма тухма май ҫук. Мӗншӗн тесен хальлӗхе подъездра пандуссем вырнаҫтарман-ха. Ҫитес вӑхӑтра вара ӑна лартса парасса шанас килет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Шупашкарти Социалистсен урамӗнче 13-мӗш ҫуртра пурӑнакансем пирӗн редакцие пулӑшу ыйтса шӑнкӑравларӗҫ. Подъездра ҫӳрекен йытӑ ҫынсен лӑпкӑ пурнӑҫне пӑсать, ачасене тапӑнать. Сӑлтавӗ йытӑ хуҫи явапсӑр пулни. Вӑл тӑватӑ ураллӑ тусне яланах ирӗке кӑларса ярать-мӗн. Социалистсен урамӗнчи 13-мӗш ҫуртра пурӑнакансен прависене кам хӳтӗлеме пултарӗ? Ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ уҫӑмлатрӗ. Шупашкарта пурӑнакан Ольга Григорьева ывӑлне шкула ӑсатса ярать, кӗтсе илет. Мӗншӗн тесен иккӗмӗш класа ҫӳрекен ача урама пӗччен тухма хӑрать. Нумаях пулмасть ӑна подъездра ҫӳрекен йытӑ тапӑннӑ. Шкултан пӗччен килчӗ. Ӑна кӗтсе илеймерӗм. Йытти выляса ун ҫине сиксе рюкзакне ҫурнӑ. Ача, паллах, питӗ шикленсе йӗрсе кӗчӗ. Эп тет йытӑсене кураймастӑп тет. Халь ман вӑл проблемӑпа ачапа татах калаҫмалла. Пӑтӑрмахра ҫак ҫуртра пурӑнакан хӗрарӑм айӑплӑ тесе шутлаҫҫӗ кӳршисем. Тӑватӑ ураллӑ тусне яланах ирӗке кӑларса ярать, ӑна ҫӑварлӑхламасть. Ыттисене усраҫҫӗ те нимпе пӑхмаҫҫӗ те кӑларса яраҫҫӗ ҫав лӗпӗртетет ҫав. Пӗтӗм мусор. Унта кӑларса лартса мусор илсе килет, то мусор унтан илсе килет. Виҫӗ йытӑ чупать. Халӗ йытӑн кил хуҫисӗр тусӗ те тупӑннӑ. Вӑл та ку подъездра тӗпленнӗ. Тӑватӑ ураллисем хытӑ вӗреҫҫӗ, ҫынсене лӑпкӑ пурӑнма памаҫҫӗ. Ку ҫуртра пурӑнакансем вырӑнти участковӑйран та, чӗрчунсене хӳтӗлекен организацирен те пулӑшу ыйтнӑ. Анчах та кӑлӑхах. Йытӑсен хӑйсен хуҫисем пур. Саккунпа килӗшӳллӗн вара вӗсене туртса илеймеҫҫӗ. Кунта пурӑнакансен ыйтӑвне уҫӑмлатас тесе эпир Шупашкар хула администрацийӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх уйрӑмне те ҫитрӗмӗр. Пирӗн закон тӑрӑх вӗсене явап тыттармалли майсем пур. Вара ҫавӑнпа вӗсене штрафлаҫҫӗ. А ытти каларӑмӑр ӗнтӗ ҫак камӑн хуҫисем ҫук, вӗсене пирӗн управлени заявка парсан тытать, изагат приемника, унта вӗсене прививка та тӑвать, пӑхать, ҫитерет. Халӗ йытӑ хуҫи тӗлӗшпе ыйтӑва тепӗр хут пӑхса тухӗҫ. Шупашкарти Социалистсен урамӗнчи 13-мӗш ҫуртра пурӑнакансем унчченхи пек шикленмесӗр ҫӳрессе шанас килет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев. Пӗлменӗн пӗр тӗрӗ, пӗлекенӗн 100 тӗрӗ теҫҫӗ. Чӑваш тӗрри мӗн тери илемлӗ те чуна тыткӑнлакан ӑсталӑх. Халӑхра вӑл кӑткӑс та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри шутланать. Чӑваш тӗрринче тӑван халӑхӑн пуян историйӗ упранать. Несӗлсен ӑсталӑхӗ паянхи кун ҫӗнӗлле вӑй илсе пырать. Унӑн пӗлтерӗшне упраса хӑварас, анлӑрах сарас тӗллевпех Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарӑвӗпе Чӑваш тӗррин кунне уявлама пуҫланӑ. Ӑна халалласа республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленет. Калӑпӑшлӑ пулӑмсенчен пӗри – Тӗрленӗ Чӑваш Ен акци. Ал ӑстисем пир ҫине куҫарнӑ республика карттипе малашне кашниех киленме пултарӗ. Тӗрре кун ҫути парнелеме тӗрлӗ районсенчи ӑстасем хутшӑннӑ. Виҫӗ уйӑха яхӑн тӗрӗ ӑстисем куллен алла йӗппе ҫип илнӗ. Йывӑҫ-тӗм, ҫаран улахӗ, ял-хула таврашӗ пӗтӗмпех пӗр пир ҫинче. Хӗрлӗ, симӗс, сарӑ ӑстасем кашни тӗсе вырӑнлӑ усӑ курма тӑрӑшнӑ. Пӗрлӗхре вӑй ҫак каларӑша тӗпе хурса куллен тӑрӑшнӑ та ӑстасем. Калӑпӑшлӑ ӗҫе республикӑра тӗрлӗ районти тӗрӗ маҫтӑрӗсем, тӗрлеме кӑмӑллакан вӗрентекенсемпе вӗренекенсем, музей, вулавӑш, культура ҫурчӗ ӗҫченӗсем хутшӑннӑ. Вӗсем кашни хӑйӗн районӗн карттине тӗрлерӗ. Картти ҫине районти сарӑлнӑ тӗрӗ паллисене вырнаҫтарчӗ. Кайран вара вӗсене эпир пурне те чӑваш тӗрри Чӑваш тӗрри музейӗнче пуҫтартӑмӑр та вара ун хыҫҫӑн паха тӗрӗ маҫтӑрӗсем вӗсене пурне те пӗрле пӗр пысӑк карттӑна пуҫтарчӗҫ. Ҫапла вара пирӗн тӗрленӗ Чӑваш Ен пулса тӑчӗ. Палӑртса хӑвармалла, пӗлтӗр те ҫакӑн йышши пысӑк акци иртнӗ. Ҫак проекта республика Пуҫлӑхӗ пуҫарнӑ. Ун чухне Чӑваш Енри ӑстасем пӗрле сурпан тӗрлеме пултарчӗҫ. Чӑваш Республикин карттине вара пӗрремӗш хут 1937 ҫултах ҫип вӗҫҫӗн пир ҫине куҫарса кун ҫути парнеленӗ. Паянхи кун вӑл музейра упранать. Кӑҫалхи акци пулӑшнипе тӗрленӗ республика картти те малашне музейра тирпейлӗн упранӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикинче йывӑр тиевлӗ машинӑсен виҫине тӗрӗслемелли виҫҫӗмӗш автоматизациленӗ пункт хута кайрӗ. Вӑл Никольски, Етӗрне, Нурӑс ҫул ҫинче вырнаҫнӑ. Цифра технологийӗсем аталанса пыни йывӑр тиевлӗ автомашинӑсене виҫме ҫӑмӑллӑх кӳрет. Халӗ тимӗр ута виҫмешкӗн техникӑна чармалла мар, хӑвӑртлӑха ҫеҫ пӗчӗклетмелле. Виҫмелли хатӗрсене рама ҫине тата асфальтлӑ ҫул ҫине вырнаҫтарнӑ. Хальлӗхе кунта тӗрӗслев тапхӑрӗ пырать. Автоматизациленӗ пунктсем асфальтлӑ ҫула упрама тата йывӑр тиевлӗ машинӑсене хӑвӑрт ҫул ҫинче чӑрмав кӑлармасӑр тӗрӗслеме май параҫҫӗ. Ку пунктсем талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Здесь в Чувашской Республике это третий пост. Ку Чӑваш Республикинчи виҫҫӗмӗш пост. Пӗри Улатӑрта, тепри Муркаш районӗнче тата Етӗрне районӗнче. Ятарлӑ сенсорлӑ хатӗрсем техника габаритне тата виҫине тӗрӗслеҫҫӗ. Енчен те машинӑн габаричӗсем палӑртнинчен пысӑк пулсан ку та йӗркене пӑсни. Ун пек чухне штраф параҫҫӗ. Техника йывӑрӑшӗн виҫи тӳрех электронлӑ хыпар хӑми ҫине тухӗ. Виҫе кӑтартӑвӗсем административлӑ йӗркене пӑснине палӑртакан центра ҫитеҫҫӗ. 2024 ҫулччен республикӑра тата тепӗр виҫӗ автоматизациленӗ пункт хута яма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.